Sumerian, wake up. It's just a common illusion. Ahora eres tú. Bien, todo bien, tenemos la Lomino de la cansada. Hoy es noviembre 3, el cumpleaños, para ti, y hoy es todo para siempre de la noche y amigos. Yo tengo 26. Diana, en serio. HMMMMM. Bueno, Diana está muy enfermo, tengo enfermedades como son fiebre, náusea y vomitar, pero en fin, vamos con Dairy Queen, porque tengo hambre con estómago. Sí, lo hago. Pero primero, te traje Dairy Queen. Se llama helado de Dairy Queen, así que vamos a comer. Sí, y ahora el segundo Dairy Queen. Es hora de comer papas fritas de Dairy Queen. Tercer lugar, de acuerdo. Su nombre es donas de chocolate con menta, hora de comer de nuevo. Cuarto lugar, ¿estás seguro? Su nombre, Fanta Arándano, pero no puedo ir a buscar los 50 estados de América porque necesito ir al baño mañana, ayer pero encontré Estados Unidos de América. Ella tiene enemigos. En fin, hora de mi refresco favorito. Vale, ven aquí, mi viejo y nuevo mejor amigo para siempre. Sí. Ven a escuchar a mi barriga, va a estar mejor y tendrá hambre.
Gracias. Y por cierto, no olvides darle a me gusta y suscribirte para ayudarnos a llegar a los 3000 suscriptores. Espero verte pronto. Que tengas un buen día. Hasta mañana. Adiós.